Aduh, kenapa sih aku belakangan ini sering batuk-batuk? Padahal aku gak ada makan atau minum yang aneh-aneh, apalagi sembarangan. Cuma mengkonsumsi obat kapsul aja belakangan ini. Apa karena mungkin ini efek samping dari obat kapsul yang aku konsumsi rutin belakangan ini? Waspada efek samping obat. Menurut Badan Pengawas Obat dan Makanan tahun 2012, ESO atau efek samping obat merupakan respon terhadap suatu obat yang merugikan, tidak diinginkan, dan yang terjadi pada dosis yang biasanya digunakan pada manusia untuk pencegahan, diagnosis, atau terapi penyakit atau untuk modifikasi fungsi fisiologi. Kewaspadaan dan analisis terhadap efek samping dalam penggunaan obat juga perlu diperhatikan. Hal tersebut bertujuan untuk menjamin penggunaan obat yang rasional dan untuk meminimalkan efek samping yang akan terjadi selama penggunaan dalam jangka waktu yang panjang. Kapropil merupakan salah satu contoh obat yang efek sampingnya harus diwaspadai. Menurut O et al. Tahun 2010, kapropil merupakan salah satu obat antihipertensi golongan ACI dan telah banyak digunakan untuk pengobatan hipertensi. Dari penelitian yang dilakukan oleh Usman tahun 2020, diketahui bahwa pada penggunaan kapropil dalam jangka waktu yang lama memberikan efek di mana sebanyak 34 pasien hipertensi yang menggunakan antihipertensi kapropil adanya efek samping yang ditimbulkan dalam pemakaiannya. Pada 2011, Zamora menyatakan batuk kering merupakan efek samping yang cukup sering terjadi pada pemakaian obat golongan ACI, yaitu kapropil. Dalam penelitian yang dilakukan oleh Margaret tahun 2015, dikatakan bahwa di antara golongan ACI yang digunakan sebagai terapi hipertensi, kapropil memiliki persentase yang cukup tinggi dalam menimbulkan efek samping batuk kering pada pasien, yaitu sebesar 53,12%. Mekanisme kerja obat kapropil merupakan golongan ACI sebagai terapi hipertensi menurut Dipiro tahun 2008, yaitu ACI menghambat pertumbuhan angiotensin 1 menjadi angiotensin 2 sehingga terjadi vasodilatasi dan penurunan sekresi aldosteron. Selain itu, degradasi bradikinin juga dihambat sehingga kadar bradikinin dalam darah meningkat dan berperan dalam efek vasodilatasi ACI. Obat kapropil digunakan sebagai salah satu obat untuk terapi penyakit hipertensi yang akan menyebabkan efek samping berupa batuk kering. Menurut Gaby 2015, obat kapropil memiliki mekanisme kerja yaitu menghambat perubahan angiotensin 1 menjadi angiotensin 2 sehingga akan menyebabkan degradasi bradikinin yang akan menyebabkan meningkatnya kadar bradikinin sehingga akan menyebabkan efek samping batuk kering, di mana penanganannya dapat dilakukan untuk mengatasi efek samping obat tersebut menurut Ikatan Mati 2011, yaitu dengan minum air putih sehingga akan mengurangi rasa gatal pada tenggorokan. Yang kedua, mengurangi makanan yang berlemak. Lalu yang ketiga, menghindari rokok dan menghindari asap rokok. Yang keempat, dengan menggunakan satu emulien dan menghisap permen pelega tenggorokan. Dari penjelasan yang telah dikatakan, dapat disimpulkan bahwa efek samping obat merupakan salah satu respon obat yang merugikan di mana dalam penggunaan dosis terapi pengobatan. Kapropil merupakan salah satu contoh obat yang perlu diwaspadai akan efek samping yang ditimbulkan dalam pemakaian jangka panjang, di mana kapropil merupakan obat antihipertensi golongan ACI yang sering digunakan dalam pengobatan hipertensi. Batuk kering merupakan salah satu contoh efek samping yang paling sering ditimbulkan oleh obat golongan ACI, yaitu kapropil. Dalam penanganan batuk kering dapat dilakukan dengan sering mengkonsumsi air putih, hindari makanan berminyak, hindari asap rokok, lebih sering menggunakan zat-zat emolien, dan menghisap permen pelega